Calma, paz. podemos En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Amén. Esperanza hoy no es día de confesión para las hermanas. No, yo sé. Es que. Necesito confesarme con usted. No puedo. Eh, hoy tengo que confesar los feligreses. Por favor, necesito que me escuche, padre. Más está bien, te escucho. Quiero hablarle de lo de ayer. Pensé que te querías confesar. No, sí, sí, sí. Eh, justamente le quiero hablar de, de, de los mensajes. Eh, bueno, del mensaje de Miguel. ¿Qué pasa con eso? Que, que es cierto que, que mi ex me citó para hablar. Eh, y, y yo fui, pero yo. ¿Se dice enamorada de él? No. No, no estoy enamorada de él. En mi corazón. En mi corazón hay otro padre. A veces el corazón quiere una cosa y la cabeza otra. Lo hablamos ayer, esperanza. Tu estadía en este convento. Sí, ya sé, ya sé. Ya sé que lo hablamos ayer. Pero yo le quiero decir quién está en mi corazón. Por favor, padre, déjeme hablar. Voy a explotar si no. No digas nada. ¿Por qué? No digas nada que Que después haga que te arrepientes. Lo mejor que puedes hacer ahora es guardar silencio. Y pensar y pensar mucho en la decisión de vida que tomaste en tu camino con el Señor, en tu fe. Eso es una novicia de esperanza. Y decidiste dedicarle tu vida al Señor. Y eso implica a veces resignar algunas cuestiones personales. Reflexiona. Y te lo pido, por favor. No digas nada. Está bien, Padre. Reza un rosario. Y después vuelve con las hermanas. Perdóneme, padre.